Fella，你觉得约会时是否应该各付各的呢？我觉得呢，虽然现在是一个两性平权，然后男女平等的时代，我也有自己的兼职工作，可以自己付钱，但是有的时候也会想被请。哦，对，我知道，因为就是被请的时候会有一个被呵护的感觉，对吧？哦，对对对，会觉得对照顾一样，被照顾。然后呢，我觉得那也是男生表达心意的一种方式吧。哦，也是。哎，那我问你哦，你有时候会不会也请客，然后照顾对方呢？如果我有对象，当然会啊。哦，OK。那 CK， 你觉得约会的时候应该 AA 制吗？哦、OK， 我觉得这题呢没有标准答案或单一的答案，因为那个交往阶段而已。我觉得 AA 制呢不代表彼此就站在一个平等的基础上。因为 AA 制如果要达到那个真正的那个就是公平的话，绝对不会是一人付一半啊，而是要依照那个收入比例来分担，然后呢也要把一些无形的价值也考量进去，这样子才能得到一个平衡。OK， 我觉得你说的对，但是有的人他会很有钱，但是斤斤计较，我觉得也不是一个合适的交往对象。对，我觉得反正不管那个初期交往如何，一旦男女决定要有那个长久交往的打算呢，好好沟通金钱观绝对是一个很必要的功课。对。但是我很好奇，如果同性伴侣他们会怎么样来分享那个用钱呢？应该是说无论任何性别，重要的是彼此协商，然后衡量彼此的经济状况、生活习惯、金钱习惯等等的，然后再考虑怎么样才能达到一个真正平衡的方法。你知道吗？越南在2015年已经正式废除禁止同性伴侣结婚的规定。哦，对对对，我有听说过。其实我觉得越南在婚姻平权其实已经迈开非常大一步。不过呢，同性伴侣就是目前还是没有办法得到一个法定的结婚证明书，所以就是也是不受法律的承认还有保护的。我觉得其实不少那个亚洲的 LGBT 的人社群，就是都会面临来自家庭还有工作场所的歧视，然后有时候在学校或者是医院里面也要受到那个社会的异样眼光。CK， 我觉得你说的没错。然后我觉得台湾这样很好，因为台湾同性结婚那个规定已经通过了快3年，所以现在台湾人和同性外国的伴侣都可以结婚，然后可以受到保护。对，我觉得台湾这几年真的在婚姻平权迈出了很大的一步。Halo semuanya, selamat bergabung kembali di kelas Mandarin Guru Colin.Setelah menonton video CK dan Stella, sekarang kita akan masuk ke 5 kosakata dan 2 kalimat. Kosakata yang pertama yaitu adalah 付钱, membayar. 付钱, membayar. 付钱, membayar. Kosakata yang kedua yaitu adalah 照顾, menjaga. 照顾, menjaga. 照顾, menjaga. Kosakata yang ketiga yaitu adalah 公平, adil. 公平, adil.公平 ，adil。Kosakata yang keempat yaitu adalah 分担 ，membagi。分担 ，membagi。分担 ，membagi。Dan kosakata yang kelima yaitu adalah 金钱观 ，konsep uang。金钱观 ，konsep uang。金钱观 ，konsep uang。Setelah mempelajari 5 kosakata, sekarang kita akan masuk ke 2 kalimat. Kalimat yang pertama yaitu adalah每个人的金钱观不一样，愿意花钱的地方也不一样。Konsep uang setiap orang berbeda dan tempat yang mereka ingin belanjakan juga berbeda. Sekali lagi, 每个人的金钱观不一样，愿意花钱的地方也不一样。
Konsep uang setiap orang berbeda, dan tempat yang ingin mereka belanjakan juga berbeda. Terakhir, 每个人的金钱观不一样, 愿意花钱的地方也不一样. Konsep uang setiap orang berbeda, dan tempat yang ingin mereka belanjakan juga berbeda. Sekarang kita masuk ke kalimat kedua, yaitu adalah 家务是共同生活产生的事物, 应该要由家庭成员一起分担. Pekerjaan rumah tangga adalah masalah hidup bersama dan harus bagi rata kepada setiap anggota keluarga. Sekali lagi, 家务是共同生活产生的事物, 应该要由家庭成员一起分担. Pekerjaan rumah tangga adalah masalah hidup bersama dan harus bagi rata kepada setiap orang. Terakhir, 家务是共同生活产生的事物, 应该要由家庭成员一起分担. Pekerjaan rumah tangga adalah masalah hidup bersama dan harus bagi rata kepada setiap anggota keluarga. Nah, itu adalah 5 kosakata dan 2 kalimat yang saya ajarkan hari ini. Sampai jumpa lagi di kelas berikutnya. Bye!